Gençler Geleneksel Düzenlemeli Dallar, birinci sırada yarışacak olan listemiz Aksu Uçak Bakım Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Sorumlu idareci İnan Sevinç, antrenör Burak Uludağ, oyun yöresi Antalya, müzik koordinatörü Tarkan Erkan ve kuvvetli alkışlarımız Aksu Uçak Bakım Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi halk oyunları ekibi için gelsin. Artık yemez. Hayır, dur, Elif dur.
Aksu Uçak Bakım Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Halk Oyunları eğitimimizin kuvvetli alkışlarımızla